Nɔvi lɔlɔtɔwo, Togo dukɔ ye megblɔe ma. Míawo katã nye nɔvi lɔlɔtɔwo. Elabe Mawu ya la, elɔ̃ míawo katã. Eya ta ye mele mia yɔm be nɔvi lɔlɔtɔwo elabe edukɔ ɖeka ke nye Mawu ƒe dukɔ tɔwo me tɔwo ye míenye. Megado gbe na mi le egbe ƒe ŋkekea me eye xɔse le asinye be miawo hã migafɔ nyuie ɖe le miaƒe nɔƒewo, le miaƒe aƒewo me, le miaƒe dɔwo gbɔ, le miaƒe nuwɔnawo me, le miaƒe agblewo me eye le dua me katã va kpe kple nɔvi ɖe sia ɖe si ke le duta le yevodenutowo katã me, le Afrika nutowo katã me. Miawo katã mele gbe dom na le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Enye dzidzɔ gã aɖe nam be maganɔ mia gbɔ le gaƒoƒoea me ne míawo katã míaga ayi ɖe Mawu ƒe enyanyui la gbɔ si ke agaɖe nu gɔme geɖe na míawo be míawo katã míaganya ale si ke tutu Mawu di be míawo ke wòwɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu la, míanɔ nɛ ne míadze enu, ne wòade míawo ŋutɔ ta dzi le mía nɔnɔewo katã dome. Mawue ma. Haleluya. Nɔvi lɔlɔtɔwo, megado gbe na mi. Egbe ƒe tanya ye nye be, nenyo na mí katã enye, nenyo na mí katã enye nu si ke nyo. Nenyo na mí katã ye nye nu si ke nyo. Nenyo na mí katã ye nye nu si ke nyo ye gɔme ɖe. Aleluya. Míatsɔ kafukafu na Mawu ɖe enyagbe siawo ta. Elabe míenyae be Mawu ke wɔ xexea eye wòwɔ mía amegbetɔwo ɖe eme la, Ewɔ xexea yi wòkpɔ be eme nyo eye wòwɔe ye wòyra nu sia nu ke le eme. Eye gawu la, mía amegbetɔwo ewɔ mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu be míaɖi ye. Ye gɔme nye bena ale si ke wòdi be mínɔ nɛ la, nenema ye wòhiã be míanɔ nɛ. Haleluya. Eya ta eɖo la se egɔme to nyanyui sia me egbe be, Nenyo na mí katã ye nye Mawu. Nenyo na mí katã ye nye Mawu. Nenye be gbɔgbɔ ya si ke nyo be nenyo na mí katã alo nenyo na míawo katã la, ne ye le mewò la, ke Mawu le mewòe ma. Nenyo na mía katã ye nye Mawu. Amegbetɔ ɖe kpekpe kɔ ke gbe sia gbe doa gbe ɖo ɖa, ƒoa nuƒo kple eƒe wɔla alo subɔna yeƒe Mawua, yeƒe Etaɖodzinu koe le anye bena nenyo na míawo katã. Eye nenema míeɖo la wɔe ma. Nenema wòɖo la nɔe ma. Elabe esi ke Mawu wɔ mí amegbetɔwo la, Egblɔ be ye me na nyo na mí. Ye me na nyo na mí ta ye wɔ mí ɖe anyigba dzi ɖo. Ye me na nyo na mí ta ye ye ŋutɔ me mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu ɖo. Elabe eya ŋutɔ la, Mawu ke woyɔ be Mawu nyuie ɖe ye wònye. Ye ta Français gblɔ be Dieu est bon. Mawu nyo. Mawu ƒe nyonyoa ta ye hiã be nenye be nyateƒee Mawu le mewò alo ètrɔ zi Kristotɔ la, eɖo la nye esia bena gbɔgbɔ ke la ɖu fia ɖe mewò enye be nanyo na mí katã. Elabe nanyo na mí katã la ye nye Mawu. Biblia gblɔ na mí le Yohanes ƒe agbalẽ etame tɔ kpukpui wuiade me bena, Ale, elabena ale gbegbe Mawu lɔ̃a xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe etenuvi hena bena ame sia ame si xɔa edzi sena la mele tsɔtsrɔ̃ ge agbeɖe o, ke boŋ wòakpɔ agbe ƒe mavɔ. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me. Egɔme be la, Mawu di be xexea me katã la nanyo na xexea katã abe amegbetɔ ke wòwɔ ɖe edzi ene. Eya ta lɔlɔ̃ ma le Mawu me ɖe mía ŋu be nenyo na míawo katã. Eya ta kee Mawu kpɔ be mía amegbetɔwo mídze nu vɔ̃ me to Adam kple Eva ƒe nuwɔnawo me la, alo le woƒe tomaɖomaɖo me la, Mawu megblẽ mí ɖi o. Ba elabena egblɔ bena, Eme nanyo na míawo katã ye ta wòmè ɖe mí ɖe anyigba dzi ɖo be míatsɔ kafukafu nɛ le esiawo me me. Elabena ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ ɖokui tsɔ wɔ tenuvi hena bena ame sia ame, ebe ame sia ame lo, menye ame ɖewo ko o. Nanyo na mí katã ƒe Mawu wònye ta egblɔ be ame sia ame ye ame sia ame si ke axɔ eya ma dzi se, si ke nyo na na mí katã ƒe Mawu dzi se la, ame ma la akpɔ agbe eye wòakpɔ agbe ƒe mavɔ. Ye gɔme anɔ agbe tegbee. Nenye be nenyo na mí ƒe gbɔgbɔ le me o la, ke Mawu ƒe lɔlɔ̃ ke wòtsɔ lɔ̃ mí la, eha tso aƒe ɖe eme o. Ele vevie ɖe be míanya nu siawo. Mele gbɔgblɔm bena nenye be ame sia ame abe amegbetɔ alo ame ke Mawu ŋutɔ wɔ ɖe yeƒe nɔnɔme nu, nenye be mía dometɔ ɖe sia ɖe ke mí le tsɛtsi ye gbe alo ke trɔ dzime eye mítrɔ zi Mawu ke nye lɔlɔ̃ la, ke míawo hã la, wodo Mawu ma ɖe mía me ke nye lɔlɔ̃. Ke nye lɔlɔ̃ ye gɔme bena, lɔlɔ̃ gɔme bena la nyo na mí katã. Eya ta gblɔ be nenyo na mí katã la ye nye Mawu. Ne be gbɔgbɔ si ke nenyo nanyo na mí katã le mewò la, ke Mawu ƒe lɔlɔ̃ le mewò eye ye nye Mawu. Elabe Biblia gblɔ be Mawue nye lɔlɔ̃. Praise the Lord. Elabe le gɔmedzedzea me hã, esi ke Mawu ŋutɔ le enu ya Biblia me le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me, esi gɔmedzedzea Mawu wɔ xexea me la, ebe yewɔ nuwo katã yekpɔ be wonyo eye yra wo. Eye wògblɔ be wo katã nyo eye yra wo. Ye katã wonyo eye yra wo. Ekpɔ be wonyo, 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 enyo, enyo, enyo. Mawu ƒe didie nye be mía amegbetɔ koe wòwɔ la, míanya esia bena yewɔ nuwo katã na mí ɖe nyonyo nu eye wòyrɔ wo hã ɖe yayra nu bena nye kple míakpɔ gome le esiawo katã me to eƒe lɔlɔ̃ ke tsɔ lɔ̃ mí la nu. Ale be wò ketɔ zi Mawu tɔ, wò ketɔ zi Kristo tɔ la, edze be nànye bena gbɔgbɔ ke ɖo la nɔ mewò eye wòatsi ɖe mewò la, ye nye be nenyo na mí katã. Togo dukɔwo nanyo na mí katã ye míagblɔ. Menyo na nyo na ame ɖewo negblẽ ame ɖewo ɖi o. Mawu meva nenema o. Mawu va gblɔ be ne ame sia ame si xɔe se dzi se, ye ke nye lɔlɔ̃, ye tsɔ lɔlɔ̃ sia va na mí la, ne míawo katã mítɔ xɔe dzi se, ame sia ame ko si ke xɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya, si ke xɔ Mawu ƒe enyonyo ya, si ke wòwɔ be nuwo katã nyo, eye wòwɔ mí amegbetɔwo hã ɖe eƒe nɔnɔme nu be mínyo míɖie la, egbe la, ne anye Kristotɔa, edze be wò Susu gbãtɔ ke le anɔ asiwò nye be nenyo na nenyo na mí katã. Nenyo na mí katã ye le ana be ate ŋu ne ekpɔ ɖeɖe nyateƒe la, ate ŋu tsɔ nya ya nyateƒe nya ya ayɔ ayi ɖe nɔviwò hã gbɔ agblɔe nɛ bena nenyo na mí katã. Nenyo na mí katã ƒe yɔyɔ yɔ mele na Togoviwo katã egbe. Nenyo na mí katã ne míavo va kpe ɖo. Nenye be nenyo na mí katã ƒe gbɔgbɔ le me la, ke nànya be Mawu ƒe gbɔgbɔe le eme ma. Elabe nenyo na mí katã ƒe gbɔgbɔ la, lɔlɔ̃ ƒe gbɔgbɔe. Eye lɔlɔ̃ ƒe gbɔgbɔ la, Mawu ƒe gbɔgbɔe. Elabe Mawu ŋutɔ la ye nye lɔlɔ̃. Nenyo na mí katã ye nye Mawu. Nɔvi lɔlɔtɔwo, megblɔ nɛ koko be nenye be enya me eye vevietɔ be enye Kristotɔ ne ne mebua nu nyui ŋuti ɖe nɔviwò ŋuti o la, ke egɔme be wò hã mèdia nu nyui o eye nu nyui mava agbe me na wò o. Elabe esi ke le nu nyui bum alo le tamesusu nyui ɖe ɖe nɔviwò ŋuti bena nu nyui nadze ama la, wò hã Mawu kpɔ be a enu nyui dzɔa dzi na wò hã. Eya ta atsɔe na wò le agbɔsɔsɔ me. Praise the Lord. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me kple amegbetɔ ƒome katã ke nye Togo dukɔ le gbea sem kple nɔvi ɖe sia ɖe si ke sea gbea la, yɔyɔ sia va na wò egbe bena nàte ŋu ase nu ya gɔme. Elabe enya vi tukui ɖe me ye Mawu tsɔ ɖea nya geɖewo dona le. Nenyo na mí katã. Nenyo na mí katã. Eye nenye be gbɔgbɔ ma le mía me la, ke míɖi Mawu. Elabe Biblia gblɔ be mina míɖo la ɖi Mawu. Elabe Mawu la ewɔ mí ɖe eƒe nɔnɔme nu. Edze be ye wòhiã be míaɖi ye. Ne nyo na mí katã ye nye Mawu. Ne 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 gbɔgbɔ ma le mewò la, ke nɔvinye, eɖo la do dzesi bena Mawu le ye me eye Mawu ƒe lɔlɔ̃ hã ele ye me. Eye nenye be Mawu ƒe lɔlɔ̃ ma le mewò la, Ŋubiabia ɖe ame havi ŋuti la maganɔ eme o ɖe. Tamesusu vɔ̃ɖi ɖe ɖe nɔvi ŋutia maganɔ maganɔ dzime na wò ɖe. Elabe Mawu atso aƒe ɖe ewò ametia katã me. Nenyo na mí katã ye nye Mawu. Na be gbɔgbɔ ya ke nye lɔlɔ̃ ƒe gbɔgbɔ ya ke gblɔna be nenyo na mí katã ye nye Mawu la, nenɔ agbewò me, netso aƒe ɖe wò ametia katã me, ne nàtrɔ zi Mawu tɔ le blibodede me. Elabe nenye be nenyo na mí katã ƒe gbɔgbɔ tso aƒe ɖe mewò la, enu la nyo nɔ koe madamada, adze dzi nɔ kokoko, anyo nɔ kokoko. Elabe Mawu ƒe nu siwo katã wɔ la, egblɔ be wonyo, wonyo. Elabe enyo, enyo eye wòyra wo. Ewɔ ɖe sia ɖe gblɔ be wonyo eye wòyra wo. Ne nyo, ne nyo na, na mí katã, ne nyo na mí katã. Eya ta ye Biblia gblɔ be ale gbegbe alo elabena ale gbegbe Mawu lɔ̃a xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe etenuvi hena bena ame sia ame nenyo na ame sia ame, be ame sia ame si ke la xɔ eƒe lɔlɔ̃ sia kple eƒe nenyo na mí katã ƒe gbɔgbɔ sia ɖe eɖokui me la, akpɔ agbe eye wòakpɔ eƒe mavɔ hã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Eya ta nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo siwo le gbenye sem ke nye Mawu ƒe gbe ke le ɖiɖi na wò egbe la, edze be alatrɔ yi ɖe ɖokuiwò me eye ladzro ɖokuiwò me kpɔ be leke eƒe susu le ɖo, leke eƒe dzi le ɖo ɖe nɔvi ɖe ŋuti o, leke susuwò le ɖo ɖe nɔviwò ɖe ŋuti o, ɖe havi ɖe ŋuti o, ɖe ƒometɔ ɖewo ŋuti o, ɖe fofowò ŋu o, ɖe nɔviwò ŋu o, ɖe nyinɔvie ɖe ŋu o, ɖe ƒomea ƒe ame mɛmba ŋu o, eye ɖe ne aƒemetɔ siwo gbɔ nèle alo si ke mi le dua ɖe, leke susuwo le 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 ɖe wo ŋuti ɖo. Nenyo na mi katã ya alo nenyo na nyea, ne nɔvinyea ne ɖua ya faa. Menye Mawu ƒe gbɔgbɔe mo. Mawu na nu mí tɔxɛtɔxɛtɔxɛ eye nenema kee tɔwò hã ele tɔxɛ eye tɔnye hã le tɔxɛ. Vɔ nenye be eva bia ŋku ɖe tɔxɛ tɔnye tɔxɛa ɖe tɔ tɔnye tɔxɛa ŋu eye mekpɔ tɔwò tɔxɛa gbɔ o la, ke gama me la, menyo o. Eya ta meɖe kuku abe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe enya si ke wotsɔ nam egbe be nenyo na mí katã ye nye Mawu la. Nɔvinye, dze agbagba eye nàtsɔ wò agbe agbe ɖe Kristo Yesu, ke nye Mawu, ke ɖi va mía gbɔ tsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe mía ta be nanyo na mí katã la. Xɔe se egbe, egbe la. Àkpɔ xɔxɔ eye nyona adze aƒe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nyona adze aƒe na wò, adze aƒe na wò brusque, adze aƒe na wò kpoyii eye wòtɔ la gblɔ be, a ŋɖe nu yeye ɖe dzɔ le eƒe agbe me. Mawu wɔ nu yeye aɖe le eƒe agbe me eye nyateƒee Mawu ya la, enu yeyewo wɔna le ame ƒe agbe me. Trɔ ɖe ŋuti gbe kpɔ nàkpɔ ɖa. Tsɔ wò agbe nɛ gbe nàkpɔ ɖa bena mawɔ ame tɔxɛ ɖe wò mahã eye wòana be ema anyo na wò. Elabe ame sia ame si ke xɔe se la akpɔ agbe eye akpɔ agbe la akpɔe be mavɔ hã, agbe mavɔ. Elabena esia ƒe ŋugbe wodo na nye kpli wò eye nenye be ètrɔ ɖe ŋuti egbe la, xɔxɔ va aƒe na wò, ɖeɖe va aƒe na wò, metakpɔkpɔ va aƒe na wò, dziɖuɖu su asiwò. Agblɔ be Yesu nyo ŋutɔ eye woyrae eye Mawu lolo ŋutɔ, eye eɖua avɔa dzi, elabe Yesu Kristo ŋutɔ eɖua eɖua avɔa dzi na mí. Eya ta woyɔm be avɔadziɖulawo glo le esi ke nye kpli wò tso so enyasese ya dzi la, mexɔe se bena gbɔgbɔ ke le akplɔ azɔ la, eye le agblɔ be nenyo na mí katã. Ne gbɔgbɔ ma ge ɖe mewò egbe ye wòle kplɔm la, ke nanya be nye Mawu ƒe vi. Eye nenye be gbɔgbɔ ma le togoviwo katã mea, ame ɖeke magadi gbegblẽ na nɔvia o. Ame ɖeke magagblɔ nya maɖinya le nɔvia ŋuti o. Ame ɖeke magadi ye ŋutɔ ɖokui tɔ ɖeɖe bena ye nɔvi ɖe ɖua aya le xa dzi o. Eya ta nɔvinye, nenyo na mí katã ne eƒe gbɔgbɔ nege ɖe eme o. Ye nye Mawu. Ye nye Mawu ƒe lɔlɔa ke tsɔ lɔ̃ míawo katã abe amegbetɔwo ene le agbenyigba ya dzi. Elabe ye wɔ anyigba na mí be míenɔ edzi bɔkɔɔ le ŋutifafa me, le ɖekawɔwɔ me. le nɔvisilele me, le etoɖoɖo Mawu ƒe gbe me, eye be mímaxe mɔ na ame ɖe ƒe nyenye o. Ame ɖeke mexea mɔ na ame ɖeke ƒe nyenye o. Eya ta nenyo na wò, nenyo nam, nenyo na mí, nenyo na míawo katã ye nye Mawu. Nenɔ mewò nenema, akpɔ gbɔdzɔe le agbewò me. Nenɔ mewò nenema, akpɔ ŋutifafa le agbewò me. Ne ele mewò nenema, akpɔ yayra le agbewò me. Nenyo na mí katã ye nye Mawu. Xɔe se egbe be nenyo na mí katã nye Mawu. Eya tae Mawu lɔ xexea katã ɖo. Metso akpa ɖe ɖe o. Ke wogblɔ be ame si ke xɔe se. Ne wodza xɔe se be nenyo na mí katã ye xɔe se gbe la, na be Mawu ge ɖe ye me. Awɔ nu nyui nyuiwo le agbe me. Awɔ yayra ƒe nuwo le agbe me. Atrɔ agbe wò eye nu nyui ɖeɖe sɔŋ koe la yɔ agbezãwo me gbogbogbogbò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvi, Nya nyui ɖe nye sia na wò be nàte ŋu atsɔ etɔwò le eme ne nawɔ dɔ le agbewò me, elabe enya medona go dzodzro o, ne edo go la, ewɔnɛ eƒe dɔ kokoko. Eya ta woyra wò le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Woyra wò kaka ke míagblɔ be eyi zã ɖe. Mia nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla, Yesu nyo. Woyram. Mawu lolo, avɔadziɖula le Kristo Yesu me tso True Forgiveness Mission Australia na Togoviwo katã le xexea me godoo va kpe. Nɔviwo, wolɔ̃ mi. Yesu lɔ̃ mi. Yesu lɔ̃ mi. Elɔ̃ mi ŋutɔ. Eya ta nànyae be nenyo na mi katã, nenyo na míawo katã ƒe agbe ye nanɔ. Nanɔ agbe ma ke gblɔ be nenyo na mía katã la, ema anyo na wò kokokoko tso mavɔe ɖe mavɔ me, eye akpɔ agbe mavɔ hã. Elabe ne enyo na mí katã la, ye nye Mawu. Eya ta Mawu gblɔ be yelɔ̃ xexea katã, metso afi ɖeke ɖi o. Ame sia ame ke axɔ eƒe nya la, akpɔ agbe mavɔ. Woyra wò be nèkpɔ agbe mavɔ, elabe èxɔ nya sia dzi se le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Woyra wò kaka. Mawu nedo ŋusẽ wò, nekpe ɖe ŋutiwò, nedo, nebla ali dzi na wò, ne nànɔ agbe esia ke dze tututu na eyama, ale be Ŋugbedodo siwo katã le agbewò ŋu la, ne eva eme na wò le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Akpe be èse nya siawo. Woyrɔ kaka ke míagblɔ be eyi zã ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Miakpɔ mí le YouTube dzi ɣesiaɣi le Yesu Nyo Woyra Mawu Lolo alo True Forgiveness Mission na tape koa, ale akpɔ míaƒe mawunya le afima eye Mawu ƒe nyae, menye tɔnye ye o. Mawu ƒe nyawo le afima eye agase geɖewo, atrɔ srɔ̃ nu, anya nu geɖe. Eye atrɔ zi ame si ke Mawu be nànye, be ŋugbedodoawo katã neva eme na wò le wò agbezã me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra mi kekeŋ, woyra mi kaka le nya siawo sese ta, elabe eme ye agbe le na mí, eme yayra le na mí le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo, medo mi ŋusẽ be mianɔ eto dzi ɣesiaɣi ɖe miaƒe nyanyui siawo, ke nye Mawu ƒe nyanyui siawo sese na mia katã ƒe nyonalo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Woyra mi kaka. Amen.